Ngamanye amaxesha ndiye ndinqwenele okokuba bekulula. Nithandane, nitshate. Ungutata olungileyo. Eneneni, ingaba ndiyasidinga na isibhadlalala somtshato obizayo? Nditsho uba sisanduthenga ikhaya elitsha. Mhlawumbi ngesisuke nje sizijule, siyibone mva yemali imeko. Ukuba akwenzeki ngoku, soze kuphinde kwenzeke. Akunjalo na?